Ayo. Main baru Aat. Aat punya mainan baru. Iya. Yuk buka. Yang hewan dulu, hewan. Bukaan. Hewannya dibuka. Ada apa saja itu? Tunjukkan satu-satu. Apa itu? Makan. Hari Air. mau. Au. Tunjukin ke teman-teman, tunjukin. Hari mau. Ya, sekarang ambil. Lagi yang lain. Nah, Hai mau. si. Tunjukkan ke teman-teman. Coba. Itu namanya apa? Macan tuh? Macan itu. Macan tutul. Macan tutul. Namanya apa? Siapa? Betul. Ayo dijajar, dibaris. Dibaris, mainannya dibaris. Kita dibuka. Kita dibuka yuk. Ayo kita buka sama-sama. Sobekan kak. Disobek dari tengah, dari sini. Sobek. Sobek terus. Sobek. Terus sobek yang kuat. Ya, Kira-kira berapa lama ya nyobeknya, teman-teman? Oh no! Apa itu? Kita. Serok. Hiyo. Belum bisa. Sobek yang kuat. Sobek. Terus yang kuat, terus tarik. Ya, tarik. Ya, tarik. Lihat. Biru. Ya. Bilang apa sama Umi? Terima kah? Bilang apa? Terima kasih, Mi. Terima kasih. Sudah dibelikan mainan. Bilang apa lagi? Ayo. Sayang Umi.
Makasih. Truk baru. Animal Zoo. Harimaunya mau naik. Singa naik. Harimau naik. Ayo jalan. Terus ini mau naik juga, temannya yang lain mau naik juga. Jerapah mau naik. Zebra mau naik. Zebra mau naik. Zebra mau naik. Terus leopard. Ya, harimau naik, semuanya naik. Singa mana singa? Singanya mana? Ya, Aku gak cukup. naik di atasnya, gendong. Aku Yuk, jalan.